Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulandira nisono bano ba NMS TV imene timakhala koma ndimanyo Muslims kuziwa mbiri yawo komanso ndikuwalimbikitsa ndikuwapatsa maphunziro osiyanasiyana. Lero linonso tili ndi Sheikh Bashir Maliro amene tikufuna kunena kuti atiyankhe mafunso awiri atatu. Maka Sheikh athu tikufuna mutiwuze bwino lomwe mutifotokozere momveka bwino makamaka nkhani yokhuza ndi munthu amene akupanga machimo osiyana, wapanga machimo osiyanasiyana. Ndero munthu ameneyi akufuna atabwerera ku chipembedzo koma chifukwa ya machimo amene akumukanikiza kuti mwina Allah sangandikhululukire. Pa zimenezi zikuti bwanji? Bismillahirrahmanirrahim. Tuyambirira olona kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndokuuka umaso bwachisomo. Munthu akakuti apanga bwino machimo osiyanasiyana, akapanga ntchito zake kuti wachembeza Islamu. Anthu amene wangola munthu ja Islamu, machimo ake aja onse aja Mulungu amasintha kukhala zabwino. Ndipo munthu akamwalira anthu ameneyi amakhala amwalira ati kupanga Mulungu khala mmodzi ndipo amakhala kumpadaizo. Mwachidwa ntakanka choncho chifukwa amene al-Islamu yajubu makabula. Islamu chimafafaniza nthu zonse zimene wachita munthu mbuyomo. Pakuti Islamu amakhala toyambaso moyo wanyuwani. Mulungu afuza nawo kuti yubadilullahu sayiatihim hasanat, anthu amene amasinthira zinthu zawo zoyipa zija kukhala zabwino. Malo mwake amakhala zoyipa zija zimasanduka kukhala zabwino. Okay, mmene ndi mmene akuyankhira Sheikh athu Sheikh Bashir Maliro pano pa NMS TV. Ngati mwangofika umene pangani share, like, comment komanso follow.